Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod. Ti pagayam ang nagpailinged itinagan at Jessica at taga Nueva Ecija. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kunak no agragsakak, gapo taing kalaysanak ti lalaki nga ay ayatek iti kastaunay, ngem nagbidutak gayam. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Jessica, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Among Divina, agburburak ti darak iti dayjay nga Aileen. Ne, apay ka di. Awan mo ti amo kay naramid na adakas kan kaan. Gaputa iso ti ayan ti atensyon ni Joshua. Anya? No awan siguro dayjay nga Aileen iti daytoy nga universidad. Nalabit, nasingad kami kan ni Joshua iti tunggal maysa. Amangan no agayan ayat kami pa yan. Si Kamot, Jessica. Saanan abason ni Aileen dayta? Ni Joshua ti umasasidag kan kuana. Basta, kagurak dayjay nga Aileen. Agar aramid kay ti pagsakitan tinakam mo. Kan apay aya masair ka, katawan mo't relasyon nyo kan ni Joshua. Basta! Jack itulok aday di ababae ti ayatan ni Joshua. Kasano nga rod, no di nakakayat? Ipamuspusak Ha? Aramatag ti karismak. Napintasak, Divina. Iso asaan nga imposible dayta. Aileen, nasaya at mat naranaan ka dito'y kantin. Jessica, Mayat ti pormam ita. Mayat ti imbadong. anya ka ditibagam, Jessica? Oy, Aileen. Uray agan ano ka? Di mo matagi ko ni Joshua? Anya ka didagit ang ibagbagam, Jessica? Anya amatagi ko, Di ka man naging didiam mo? Umas asidag ka ni Joshua. Kanayon ang makiguyog ka kankwana. Kaya't naasawan. Ang gusto ka kankwana. Anya? Sana pudno dayta, Jessica. Ni Joshua ti umas asidag kanya. Iso ti kanayon ang makikuyog kanya. Kan agar-aram pa yan, Talaga nga awan bain mo, Aileen. Nagpuskol ti ropam. Nagpaaram ka pa yun kankwana. Jack imbaga nga armanak ni Joshua. Iso ti nagdisnudo ang nagaram kanya. Gapot ay ayat anak. Bad trip. Dikta ka man langan. Sorry, Jessica. Ngam saan ko nga adaywan ni Joshua. Gapot na agayatak matken ko na. Talaga artist-testingan nakdayjay nga Aileen, Awan bain na. Apay ka di manan. Imbaga nagit din nga agar-aram kankwana ni Joshua. Ay, no Jack nakapagtapal. Ang mga no natibab ko. Anya? Kabaalam nga aramidon dayta, Jessica? Wana, kabaalak nga ramidan ti kasta. Numasyudo tak. Amangan mo't no agpaiso nga agar-aram kan kuana ni Joshua. Di namat siguro ibaga no saan nga agpaiso. Oh, agparpar bulahang dayjay nga Aileen. Ay na friend, posible. Napintas namin ni Aileen. Kan nasingpad. Iso apat check nga aggusto kan kuana ni Joshua. Anya? Kasla imbagam anapimpintas ni Aileen ngam siya. Ay, saan mo, Jessica? Awan mo timbagak akasta? Jack mat itulok aday dyan nga Aileen ti pagtinagan ni Joshua. Siyak ti maibagay kan kuana. Ay na, Jessica, mapilit mo nga rod ni Joshua no di nakakayat. May sakamat, Divina. Makapasar ka. Komporme la ditan ti pakas asaram.
Baliwam man day nga ugalim. Awan ti rumbang abaliwak. Takas tuyan ti pan nakaiparswak. Hello, Joshua. Hello, Jessica. Mabalin ka dito makitugaw dito bench ang nagtugawam? Sure. Agtugaw ka lang ta. Agyaman ak. Awan ka dit klasem ita? Awan. Inton alas 3 pa lang ti klasek. Mabayag gayam ti break time mo. Awan nga rod. Masikuranak pa yun nga agur-uray. Uray siyak nga rod. Ay, makaturturugak pa yan. Joshua, mabaling ka di ti agsadag, iti abagam? Ha? Sige na, please. Makaturturugak ngamin. Sana bale, tanabang luan. Oy, Jessica, nakita ka nakasadag iti abagan ni Joshua, iti kalman. Ha? Nakakitaan kada kami. Ijay bench ang nagtugawan nyo. Pagtimkan ka kuma, nga maladaw ako niti klase. Napadasak matlang ang tinagsadag iti abagan ni Joshua. Nagmayat gayam tirik na. Apay, da kayo ka din? Saan, Divina? Nakitugaw lang kanya. Imbaga ka makaturturo ka. Kat impakadak na agsadagak kan kuana. Saan mo ta nagkadkad? Meaning, kayat na. Anya? Ay na, Jessica. Ibababa mo't una yung ti kinataom. Gawa iti kastangar aramidam. Kas kala maaw-awanan iti lalaki. Saan mo ta? Basta. Amo, gusto mo't lang ang kanyak ni Joshua. Joshua, mabalin ka dito kid daw iti pabor. Anya day ta, Jessica? Kwa, nadadaol sa ngamin dyan may isang outlet iti boarding house ko. Ay, mabut-buti nga. Ang mga nag-ground kat makapuor pa'y. Mabalin ka di nga umay ka? Tatarimaanong to? Anya? Sige please. Awan ka diti daduma ama ayabam? Anda dyan nakasaritak amang tarimaan ko ma. Ngam, masapul amat ang danan. Kurang mat nga rin ti allowance ko nga inton ni tatang ko. Jay, aking kukuha nga iti boarding house yo. Di na kabaulan. Babae mo't ngamin. Sige na, Joshua. Please. O sige. Agpakadak pa iti nobiak. Amang ano sa bali ti panunutan na. Kat pangrugyan pa iti susik mi adwa. Joshua, aginom ta. Ah? Urahin ta maluto dyan ilut-lutwak apang rabyan ta. Apay nga, Jessica. Kunam atari maanak ti pagsaksakan dito boarding house mo. Ngam, saan mo't gaya man napirdi? Kan, apay nga arak ti ipasangom kanya. Di kan mas daaw. Uminom takit din. Alan inumamon ta karga ti basom. Sige. Huston na ito, Jessica. Amang ano mapartak ta. Kurang pa'y day ta, Joshua. Ate ba'y Huston ko nakmat. Alakit din. Maudi day ta na baso. Sige. Ngam huston na ito, ya. Joshua, sa anak ka di, anapintas? Ha? Sungbatan na. Sa anak ka di, ama ka ay ayo, iti pa nagkita? Lading itak, Jessica. Ngam amukon ti planom. Pumanaw ako na. Di ka matla makapana, Joshua.
nakarikapan tigit. Di kan makaruar. Iso nga, maturog kan dito. Anya? Pinaayaban ka, Joshua. Gaputa si kakano ti ama ti sikog ti anak ko. Sana po no dayta, tata. Binartak ni Jessica iti. Imbaga na nga dapat tarimaan na iti boarding house na. Ngamawan mo't gayam. Joshua, takdaram tinaramid mo. Ngam saan ka nga ay ayatan? Sinulisog na klayang. Ginundawayam ti pan nakabartag ko. Awanan ti adupay aso. Masapul nga ikalay sana. Ala, Barok. Nupay di mo nagayatan tinapasamak kada kayo. Ikalaysam ti anak ko. Gaputa masikugahan. Ah, Ti agbalin nga anak yo ti panunutam. Tapno saan adumakkel nga awan amana. No di nak itakdar. Idarom ka, Joshua. anya? Kabaulak nga ramidan ti kasta. Sige. Ikalaysa ka, Jessica. Ngem di nakto ko mapapabasulan. No saan kamutlaang anaragsak iti sidong ko. Nangagyumat ti ko na ti anak ko. Ikalay sana ka, Jessica. Ngam sapay kuma, tawan to ti may bagbagam, into nagdan na kayon. Tata, Ubing kayo pailaang no ararigan. Ngem gapo tamasikog kan. Agpada kayon ngagsardeng nga agadal. Mangged kayo para iti agbalin nga anak yaw. tata. Kanangag mo timbaga ti anak ko. Di mo to pabasulen no di nakamaayat. Imanugot aklaeng agasawa kayaw. Tadyak kayat ama idarom ti anak ko. Unay kan, Jessica. Imbabay nak nga amam. Tatang, Kunaklakit dino agad adal ka. Ngam saan matgayam. Uray ko manunobyom tinakasikogkan ka. Ngam saan mat, ta sinulisog mulaang. nalaos ngamin ti panagayat ko kan kuana, tatang. Sana bali? Tay manugot mat nga ikalay sana. Ngam kasanaon no karaapa kayo matlaang. Ano sa ka? No anyaman ti bunga tinaramid ko. Makaamo ka, Jessica. Di kan tumat ngamin mamatpate kadagiti pamagbagakan ka. Anya ngay, Eileen. Siya, ti asawaan ni Joshua. Imbagak mo't ngamin kan ka. Adi kan to agbaligi. Juan, agpaiso nga ikalay sana ka. Ngam napilitan laang. Gaputa kinunamat nga idarum mo no di na ka ikalay sa. Bilibak mat kan ka, Jessica. Agpatulong ka. Ngam sa baligayam ti adday ti panunot mo. Anya nga iti awag dita. Saan ka di a kinagaranggan diyang? Sumardang kan. Amangan no makabil ka. Sige. Nawaya ka mga ramid iti kayat mo kanya. Ngam laglagi pam. Masikog ka. No si pangulan na kat idoron ka mat. Amangan no may pasubsob ka. Dua kayo amadangran. Mairaman ti inosente. Nagtured kan, Eileen? Ngamuray niya pa iti sasawam. Awanan bibiyang ko. Gapo, tasyak tinagbaligi ka ni Joshua. Saan ang maibaga pa nagbaligi dayta? Gapot na forced marriage. Amangan no agsina kayong tumatlaan. Di nak iruruman, Eileen. Amo ka? Nasakit tinakam mo. Gapotasik ka, tinayaw awan. Sa anak abato tapno ibagak adyak nasaktan. Ngam sa anak ama naging bubukod. Iso away-awayak ni Joshua. Tapno di mo idarong. Saan ka kapadpada, Jessica? Aga po iti kinaman naging bubukod mo. Aramidam amin. Tapno matagikwam ni Joshua. Nga uray pakaibabain na.
panawan mi kan ni Joshua kas agasawa. Ngam talaga analamiis ti panakilangan na kanyak. Jessica? Aday bagak. Agabrodak. Panawan na kami iti anak ta. Di malapdan iti kayat ko nga aramiden. Noan niya timbagak. Iso ti matungpal. Ngam, nasaysayaat. No agdeden na tayo ka na yun. Saan ka di ngayon kalaysa ka? Tapno adda mabangunan ni Kate nga ama? Kan ing kalaysa ka, tapno dinak idarom. Saan ka nga ay ayaten? Joshua. Apay ngagsangit ka. Saan ka di nga imbagak idi, adinak to babalawen? No saan ka anaragsak iti sidong ko? Nabayagan tayo di apagtang. Pakawanin na kuman. Kan, sursuruan na nga ayatan. Awan panawan ko amang dengeg kadagiti anyaman nga ibagam. Sige, rumarak. Marabyanak. Dinak urayan. Aging gaita. Kasjay ti panakilangan na kanyak. Ni Kate laang ti makagapo. No apay ng agtaltalinaan dito balay. Daito yan ti bunga tinaramid ko. No apay mat ngamin nakasjay tinaramid ko. Diyos ko, pakawanin na. Kantulungan na. Tapno mabaulak ti amin. Daytan, ti bagbagak idikan ka. Ano ipilit mo ti bagim ka ni Joshua? Saan kan tumatlaang anaragsak? Wen nga ron, Divina. Naamiris kon ti amin. Sana bale. Palubosak nga agabrod. Wen di mon lapdan. Wen, barang iti panagin na dayo mi adwa. Kat makapagpanunot kami nga agpadpada. Nakasagana akon amang ipaay iti wayawayana. Ay, anyan daytaan na pagteng mo, Jessica? Wen nga ron. Saan asinsinahan ti bidot an aramid ko? Divina, kadwaan na kuma amang sarungkar ka ni Aileen. Agkidawak iti pamakawan na. Ha? Ay, di mo pa'y lagayam ammo. Tiyan niya. Awanan ni Aileen dito lugar tayo. Simurutan iti boyfriend na a foreigner. Ijay da kanon Canada nga agnaed. Kasta ka di. Jack manla nakapagkid daw iti pamakawan kan kwa na. Talaga nadagsan ti barukong ko, Divina. Jack amo. No kaanong agpatingga daytoy amarikrik na. Agkararag ka, Jessica. Dawatam asapay kuma, tamapakawan na ka ni Aileen. Iti kasta, lumagan matan tiriknam. Nagabrod ti asawak, ngamsag paminsan laeng nga umawag, Mr. Lonely. Ket ti anak mi, ti adda akasarita na no kasta nga umawag. Panawan laengan ti makaibaga, no kaano nak amasursuro nga ayaten ni Joshua. Alakastan katagyamanak. Tuy pagayam mo, Jessica. Jessica, pagayam ko, bidot ngamin ti inaramid mo idi. Angamala at daditan. Aramidam ti amin nga ammom anasayaat, tapno makita dayta ni Joshua, ket bareng masursuro na kanto nga ayaten. Bueno, papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinaga na Jessica at taga Nueva Ecija. Tampok dito'y programa tayo,
Dear Mr. Lonely. Inikanbiag dagiti papagayam yo iti radyo akas kada Emily Kalika, Teresa Kalay, Mary Jane Castro, Joffer Basit, kanto'y pagayam yo, Jonar Ributaso. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ernaline Ansyong, kan iti matdireksyon, Virgie Paclay. Sound effects, June Rebutazo. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.